Imwenyuro TV. We got you covered. Cyane tuje ngaha nyine nk'umurongozi, tuba turatera inkuru kuko wagira umuntu ategerezwa kurondera umuvyeyi, umwana n'uwo yaga n'umuvyeyi. Na cyane cyane. Yego. Ku bijyanye rero. Oya, nibyo kuri église none rero. Kandi maze kumva yuko mu bantu bahariya b'abantu bajya batonza bashikanwa, hariho abantu umenga igikorwa ntibariko baragikora neza. Oya, igikorwa bariko bagikora neza, none hari ibigira cumi urabura? Si kuvuga ku bijyanye n'ibigira cumi, kubera hajya harihimwo abantu ngo mu ino minsi batitanga. Urabona nka dimanche warabibonye ibyabaye, yuko abatonze amashikanwa yuko bari bakeyi sana cyane rwose, bari bake cyane. Usanga batari baje bwa igikorwa cagenze neza nubwo biri ubu. Kagendana agakiza k'Imana wezo kagendana na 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 sashi. Amen. Ndabona mwahageze kweli. Karibu, karibu. Ko mwarimu pasiteri, ndabona vraiment ni sawa. Nari numvise ubutumire, nari nitavye. Okay, wakoze kwitaba. Mbo ni ukuvuga yuko si ikindi nari ndakubaze ku bijyanye na korale yawe, kubera ku bintu by'ibintu. Pasiteri, amasinezite. Ah. Afatira mvuga mu Bushinwa ryari? Yego. Sawa. Muri korali. Muri korale ko ndavuga kwa Mungu hariho ivyuma numvise umenga bimeze neza ku bintu bijanye n'ibitari. Hariho akantu kwiri nibwo ntikabaye kanini ya mugabo, hariho akantu kagombye kuva mu gatoya. En fait, nasi ko ari byo nanigiye, kandi nsanzwe ndi umu ingénieur du son. Nibaza abantu zaba harya bajya ba musicien ntabyo aramenya gukoresha, uretse ko nabikuye mu Bushinwa ryari. En fait, réglage baramenya kubiregra, ibintu nka bene ibyo, uretse ko ari ni hatari. Okay, ikindi nari ari ngomba gushika ko bajya abakobwa, uyu mukobwa uyu kama Darirene ndamaze kumva. Aririmba, ujya aririmba neza vraiment. Aririmba neza. Si bijyanye kuririmba. Yego. Si bijyanye no kuririmba gusa, hari ikintu maze imisi numva mu bakirisu nyene. Ni Darirene kiguma gusa. Kivugwavugwa aba bakeza bose. Uraraba ukwemera kwawe ntigusubira inyuma. Baririmba neza, ndabizeye. Irene. Irene bose. Ngo n'abanera baririmba neza vraiment. Bakavyonzi ba Filipo bajya bageze ku ijwi rya kane hoho ni hatari. Uramuzi nka Filipo cyangwa Kavyonzi? Kajya kazwi kiwe kama ni iyo niko nda ebana. Ariko rero na madieze gusa yo mu Burundi gusa ni hatari, yego. Ni hatari gusa hariho umukobwa ntakibona muri korale. Inde? Umukobwa uku yari mugufi uku. Baririmba neza, yego, baririmba neza. Cyo gisa n'amakabutura umega n'intuzeye, urabona ubwo ubwira nziba tatwamuhimbiriwe kene gisa kabutura we rofa we wumva we kene gisa we ukaba ndagusubiza ruguru, ndagusubiza ruguru nyene. Pastor. Uzi amafaranga je nayiguze jewe? Pastor. Shenzi. None pastor, ndakubaza. Rofa we. Pastor. Ariko Ego. Yego, ntaco. Aya karagaciye. Ariko yego, kagaciye. Karagaciye. Je ndibaza twobandanya aho twari tugeze. Ariko ni byiza. Twobandanya aho twari tugeze. Byiza yuko kuko turazi ko dukuriye, kandi muri make ni utwereka akaroro keza burya mu gukorera Imana, kandi ukuri ni kuvuga uwukuze, ariko kuvuga uwukuze ni byiza yuko ko dukorera Imana mu kuri no mu mpemu, ntidukorera Imana mu rusengero gusa. We mavyi we. Aya musanzwe naga kare gaciyemwo. Kandi murazi erega abakozi baracitaza, barakora kuducitaza. Oya pasita, nubwo abakozi batsitaza birema n'ibyo bihugu uratwigisha muri église ngo twubahe abakozi, ngo namwe bakozi ngo mubahe abakoresha banyu, none ubumva zo Ariko ivyo Eri. ntibice bituma yuko ngo bice binkura ngo binteshe umurongo, binteshe kwemera kwanjye. Nta kibazo, ariko ico co tukimenye ifo yuko Ndibaza yuko nta ngorane, nta ngorane. Ntaco, gusa kari agakebuzo gusa gatoya. Tumenye yuko hose aho tuba turi hose dukorera Imana. Nta ngorane, reka mu kanya ndibaza turaza guhura ku rusengero. Nta kibazo, kuba ivyete bisomeka hose. Ivyete bisomeka hose. Nta ngorane, turahura ku rusengero. Sigare. Mana yanjye.